Shalom jemaat Tuhan. Shalom gemeente van God. Kembali kita membaca Yoel 2:25. Opnieuw zullen we gaan lezen uit Joel 2 vers 25. Nah, di sana diceritakan ada belalang pelompat Daar wordt geschreven over een verslinder. yang memakan tumbuhan atau batang tumbuhan. Die dus de stelen van planten zal opeten. Ya. Dan ini bicara tentang semangat. En dit spreekt over enthousiasme. Ya. Nah, sebenarnya Eigenlijk, setiap orang yang percaya pada Tuhan, en iedere gelovige dia diubahkan menjadi baru. is veranderd om nieuw te worden. Jadi ada semangat baru. Dus is er ook een nieuwe enthousiasme. Nah, kata semangat sendiri Maar het woord enthousiasme itu dari kata entheos. is genomen uit en theos. En artinya di dalam, En betekent in, theos artinya Tuhan. theos is de Heer. Jadi antusias Dus enthousiast yaitu Tuhan di dalam manusia. betekent dat God of de Heer in de mens Nah, is. kalau saudara percaya Tuhan, Wanneer u gelovig bent in de jadi Heer, saudara pasti semangat. dan zult u zeker enthousiast zijn. Nah, ini yang iblis mau rusak. En dit is juist wat de duivel wil kapot maken. Semangat kita itu. Hij wil dus ons enthousiasme verbreken. Nah, kalau kita sudah patah semangat, Wanneer dus ons enthousiasme gebroken is, ya kita nggak bisa bikin apa-apa. dan kunnen we echt niks meer doen. Alkitab bilang, En de Bijbel zegt, semangat yang patah een gebroken enthousiasme, keringkan tulang. dat maakt de botten droog. Ya, membungkukkan tulang. Dat maakt dat de botten krom worden. Tapi Roma 12 ayat yang ke-12 Maar Romeinen 12 vers 12 zegt, itu kuncinya. dat is echt de Supaya sleutel, kita terus menyala-nyala dat we vurig blijven, seperti pada ayat 11 zoals in vers 11 wordt dari gezegd. Roma 12. Dus uit Romeinen 12, Mari kita mau bersukacita we willen verblijden dalam pengharapan kita in onze hoop. dan kita mau sabar dalam kesesakan We willen geduldig zijn in onderdrukking. dan kita mau terus bertekun dalam doa. En we willen standvastig blijven in gebed. Maka kita timbul semangat. Dan zullen we enthousiasme krijgen. Karena ada semangat, Omdat er enthousiasme is, akan timbul ide-ide. dan komen er nieuwe ideeën op. Mari kita berdoa. Laten we gaan bidden. Angkat tanganmu. Hef je handen op. Tuhan Yesus, Heer Jezus, berkati kami semua. zegen ons allemaal. Di dalam nama In Yesus. de naam van Jezus. Tuhan, kalau kami menerima Engkau Heer, als wij u aannemen, dan kami ada di dalam Engkau, wanneer wij al in u zijn, semangat kami dat ons enthousiasme menjadi baru. ook nieuw zal worden. Dalam nama In Yesus. de naam van Karena Engkau Jezus. berkata, Want u heeft orang gezegd, yang menanti-nanti Tuhan degene die wachten op de Heer, menjadi semangat, menerima semangat yang baru. ontvangen nieuwe enthousiasme. Berkati setiap kami. Zegenen ieder van ons, Di Heer. dalam nama In Yesus, de naam van kami Jezus tolak verbreken semua wij kuasa alle yang mau machten melemahkan antusias kami. die ons enthousiasme wil verzwakken. Antusias untuk melayani, Ons enthousiasme om te Beribadah. dienen. Om eredienst te houden. berdoa, Om te bidden. membaca Alkitab, Om de Bijbel te gaan bahkan lezen. mengasihi dan melayani jiwa-jiwa. En zelf om zielen lief te hebben en om ze te bedienen. Pulihkan kami Tuhan. Herstel ons, Vader. Dan berkat-Mu atas kami. En uw zegen is op ons. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Amin. Amen. Tuhan memberkati saudara. De Heere zegent u.